Helo, Marad Williams dwi a dwi wedi bod yn beirniadu cystadleuaeth perfformio Unawd allan o Sioe Gerdd. Diolch fawr iawn I bawb nath berfformio achos nes I gael pnawn lyflu yn beirniadu a mae pob un ohonych chi yn heiddi clod, felly dael chi. Dwi'n gychwyn efo Ffês 1, Annabel ac Ayla oedd yn cystadlu a oedd hi'n gystadleuaeth really agos, dwy gan hollol wahanol. Ffês that once controlled me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Let it go, let it go. I'm the one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, and here I stay. Let the storm rage on. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough of this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. Ond dwi am roi ail I Ayla. Am y canolbwyntio gwych ar geirio perswadiol ac angerddol iawn, ond nes di roi cyffyrddiadau lyflu efo defnydd o freichiau, enghraifft ar y linell Moves Us All in Time. Oedd gen ti fynegiant really cynnes, deud y stori'n really cynnes a oedd ti'n gwneud i'r gynulleidfa ymlacio hefyd. Oedd y dewis o gan yn hyfryd. Ella yn y dyfodol, os ti'n neud y gan am eto, fyswn ni yn argymell efallai os ti'n gallu ffeindio cyfeiliant I ganu hon mewn cwynod uwch gan fod y piano mewn cwynod mewn key really isel I gwmpod lais ond fel arall nes I really fwynhau mae gen ti lais hyfryd felly dal ati a dwi'n siŵr fyddwn ni'n gweld ti yn perfformio eto yn y dyfodol felly llongyfarchiadau am yr ail a diolch fawr iawn ac yn gynta dwi eisiau llongyfarch Annabel am ganu yr can allan o Frozen. Oedd gen ti lais swynol ofnadwy ac oedd perfformiad yn gyflawn ac yn orffenedig iawn efo nifer o gyffyrddiadau effeithiol iawn. Oedd y wisg yn ffantastig ac yn cyd-fynd efo'r cymeriadu, gret. Oedd y symudiadau efo'r breichiau'n ychwanegu manylder lyflu. A mwy o gyffyrddiadau bach fel chwerthin ar y gair. It's funny, oedd hwnna'n really effeithiol ac oedd o'n cyfoethogi'r perfformiad. Diolch am roi ymdrech ac egni gwych fan i'r gan. Nes I really fwynhau a bod ni'n gystadleuaeth agos iawn oedd y cyntaf yn heiddiannol iawn. Felly llongyfarchiadau i'r ddwy yna, Ayla a Annabel, a llongyfarchiadau I Annabel am ddod yn gyntaf. Diolch yn fawr iawn.